Josan mah. Hey, Josan. Mau ngopi nggak? Mau ngopi ya? Nih mama mau makan pagi nih. Hari ini nggak ada alpamutnya. Nggak ada itu apa alpukatnya, jadi pakai ini, pakai telur. Tapi kita mau bikin ini nih ya. Ini protein nih, protein bagus sekali ini. Bakal mama makan jadi sehat. Sehat, ada protein kan. Protein penting sekali untuk orang tua ya. Bukan orang tua aja, anak muda juga harus makan protein yang banyak. Terus ini kita pakai G3. Ini G3 yang paling mama senang. Juga ini bagus sekali untuk orang tua, bakal tambah darah, bakal seger, bakal dia jadi nggak lemes orangnya. Otak bakal untuk otaknya, matanya juga bagus sekali deh. Aduh, G3 bagus banget deh, G3. Kita bilangnya ini buah-buahannya dia ya. Ini buah Gek namanya, dari Vietnam. Dan dia juga pakai buah yang lain lagi, tambah ada tambah 3 macam buah. Ini bagus banget deh, bakal untuk antioksidan untuk orang tua. Dan saya juga nanti akan kasih mama ini namanya Cordymax. Cordymax juga jadi kasih mama seger. Karena dia baru habis COVID ya, jadi orangnya kurang seger gitu. Lemas kayaknya. Tapi puji Tuhan batuknya bener sudah baik loh, sudah sama sekali nggak batuk loh. Karena setiap hari saya kasih dia makan gini. Makan G3 sama protein sama Cordymax. Dia lagi COVID mah lagi saya kasih makan itu apa Tea-Green sama Risi-Max juga tambah ini loh, tambah pasti tambah Cordymax juga. Kita juga kasih mama makan ini suplemen ini untuk jadi mama ini namanya Life Pack ya. Life Pack mama jadi seger. Karena di dalam Life Pack ada 46 macam vitamin dan juga termasuk juga itu namanya menenio. Jadi orangnya nggak lemes, jadi nggak soak badannya, segar loh mama. COVID dia cuma 3 hari loh, umur 96, luar biasa nggak? Ini untuk mama makan nanti. Sekarang juga makan ini dulu, makan alpamut dulu mama. Seger nih mah, makannya mah makan alpamutnya juga sudah pakai telur, pakai susu ya, jadi mama cukup gizi deh pasti, sama makan suplemen gitu. Udah, selamat pagi, harap semua orang jadi pada sehat ya. Nih, ini akan dikasih mama makan. Saya satu bungkus ini kita pakai TR Nighting punya cream shake ya. Ini protein, satu bungkus saya bisa bikin 2 kali. Jadi karena mama juga makan ini sih, makan alpamut, jadi udah cukup udah segitu. Oke, makan dulu ya. Yuk, sampai sini dulu ya, mama.